Ahanba Maktada Salai Story Channel gi mahut sinjaduna Panthoi Mangang na mayambu taramna okjari. Ngasi su mahausagumna nungairaba funga wari ama miyamgidamakta puduna lakjari. Wari asigi mamingna Fajabi na Manem Otlubagi Mahei. Wari asibu ibirakpana Cheng Meetei. Chahi mapanta ngairiba Sanathoi ngasi sumabok chawbibu kauduna thongalomda chenthori. Aduga Sanathoi bu mama Fajabi na tanaduna phanaba honari. Karaidano Sana nangna jatoidubo lawo imungda sangse. Sanaga kaurakano ai aboke manakta chatke. Ai aboke manakta chatke. Thado ima hingchabi aboke manakta chatke. Mama Fajabi na mama da hingchabi ga haine masi pumba madugi siu yadabi mabok tuna haili bangak tani ko khangni horendi jaga haboy mathi bungdo chara helangi khangni ba imagi sana la omi nangbo nabok to thabak chakhi haibane abok to thabak chakhi bana tiye imana tanthokri ne ima nang yamna phattawa imane horen pa ba halaglaga haidok doni ima nang imana tanthokpa natte ni nabok to ne ima da khatna ba horam laga chakhi bani ne aduga nogi na padudi ngasi hayeng halakani haiba khangwa sunate ne lao lao imungda jangsi ima thabak yamna tawgadaba leiko thabak singse kari mata kana draba na boktuna tawgadaba amata nate ima abok to hala roidro wayam na ngangano sana nakhong na khulham toklaga lai thamoi thana ba taw ima inkhodagi hinjang kitamangi mama ne inkholda namidangi thongna be hinjang man ba changkhibaga Sanathoi tanja yengduna mabok thiba thongalomda chenthokirami. Asengbadi Sanathoi gi mabok ado mama Fajabi na thina tangwanbadagi kap tuna thokibani. Aduga Sanathoi gi mapa ibozana langfaida thabak suba chatkhiba matamni. Karigumba ibozana yumda leiramlagadi Fajabi na Manempok chawbibu thina tawramloi. Iboza leitraba kantatani Fajabi na chawbibu yamna thina tawbiriba ase. Chawbi sumasana pa ibo sana thabak uwane suba chaluraga halakpaduda machada awaba piningdabana nong mata Fajabi na tawriba singado tamlamde karigumba tamba thoklabasu ibo sana satkhibaga Fajabi na chawbibu hena thina tawba phuba tawrami aduna chawbi na mamau nupi Fajabi bu hena sukirami mikup kharagi matung masu Sanathoina mabok thiduna sumlakpada mabok chawbi ado Khulgi matonda hauriba u pambi adugi makhongda kaptuna phamduna leirami masu Sanathoina mabokpu kauduna lakpadu ubada mabok chawbi ado mapi taithokduna haugatuna masubu yenglei isu sidi mabok aibu thiba amuk laaba maline isugi nungsiba se ubada aisu siba ngamdana leirabani ko aboki isu sana abok sida leye abo aduda kaidar hino abo lao yumda chalase tu nami suma yumda changkhre mamlabadi bu thogla aniye lao abo yumda changlase ado abo sida kai gi phamlino imana ngasi su abokta tanthokpro phubro tanthoktiye phudiye abokti napa halak pangairambane adubu halakte ne napa do abokse aigi imaki dana aingonda haijinari se Ado abo aigi paabado karam kanda halaktoino paaba halaklabadi imana abokta thina kaishu tawde ko aduna handakti paabado ada lamna chatkanu yumda aboki manakta adum layona haidoini abo napana thabak suba chatrabadi ekhoidi kari charaga leiniya napana thabak suraga sen khara phanglakpaduna ne ekhoina ngasi chara henriba namana ishuna Fajaba pirol setba phanglibase abo migi mapa di yumda loina leine ye aigi ipa khaktane yumda leitaba migi mapa di yumda loina leine chummi ishuna haiba ai khoina lairaba oirubagi ne napa na ngasi yumda leiba phangdana thabak suba chatkribase mapaga mayambaga duna hingjaram labadi ngasi wari base waram loidabani ko abo pupuga baba saugana karigi thuna sikrino
मीगी मपूदी अमत सीदे लोइन ले बाबा चौसु सीदे अमत आईगा तिनाबदो मोइगिसु सीदे मीगिदी सीदे इशुगिदी सीख्रे मथंग मपोक्तदी इशुगिसु अमत सीदबो ओइशनु अदुगा इशुबो यामना लूना तौबिबसु ओइशनु हाय अबो अदो अबो पुपुगा बाबा चौगदो कमाइना सीख्रिनो इमानादी मैना चाकलगा सीख्रिनी हाये असेंकी मैना चाकलगा सीरिरो अदुगने इमाना हाइबा पुपुगा बाबा चौगदो फत्तबा मी ओइबै मैना चाकलगा सीरिनी सो हाय असेंबरो अबो इमाना हाइदो मबोक चौबीदो मसुगी वादुदा हौख्रब मिकुप खरदु निंगसिंगदुना हिहिक लाउना अमुक कपि अदुगा मसु सनाथोइदो असेंब वारी लीदुना युमदा हलई नमाना हाइरिदो अचुंबा नते अरानबने नंगी पुपुगा बाबा चौगदो यामना फबा मीने मबुक फमनबनसु लाइन लौखिबने नुमित अदो इशु पोक्ट्री नंगी इमागा नपागना लोहोंबगी युम साबगी उखोंग ओइनबा उ यानबा चिंगदे सतपदा सदानबा सिंगना साप हानबा माइकई खुदिंगदा चिंगमई थारकपदगी नपुगा नंगी बाबा चौगदो चेनबा नंगदना अचाकपा मई अदुदा थावाई थाखिबनी मोयनी हौसिक फाउबा हिंगदुना लैरमलबदी अबोकसे सुमाइना सुवरम लोइदबनी को अबो नंग कपिरो कपकनु अबो अइना हयेंग चावरगा अबो पुलुना तौदोइने नुंगाइना थंबिदोइने अदुगा अइगी इमासे कावरगा तांदोइने ताहोइदेने इसूसना अदमना मतुंग मनाव हाइगनुको लाओ लाओ थोंगा लियोरे अबो कोंथोंगा सि लोनसिलम लगे नंग चंगबा हौरोको होय अबो मबोकना कोंथोंग लोनगे हेक तौबगा ममौ फजबिना खंगहौदना चै असांगबा अमा पाइरगा मसु सना अदुबु धम धम लाउना फुथरमी ममा फजबिगी खुफु साफु फजदबदुदा मबोक चौबीना खामलुबदा फजबिना चौबीबुसु फुरमी मदुदा युमलोनबा सिंगताबदगी थोलक्तुना खामलमी युमलोनबगी मौ अमना कारिनो फजबिया नंगना मसा सोलबिना ने बॉक्सिदा असुक थीना फुरिबसिबो अदुमाइना बु कनाना तौनगे नंको खरदी हेमलबनी हयेंग इबोजाला अगने नंग हाचा खिसनी इसे मथोंग मरम खांगदना वा पंगांगदा ngangbiganu आइदी इसा फुजबने अदुदा इमाना सेंसिलकपदुदा चैना खरा खेतखिबगी वाने इमादा अइना थवैगी फुखिबा नते अदुगा अमंबसिदा इसेना कमाइना अइना इमा फुयेना उहौरिबनो कयादा मसिल थिरिबनोने हौजिते इने जागुइदु फुरिबदुबु फुदे हाइबा ngamiमी नंगना फुबै नत्रो इने जागुइना अयो हाइना कपलिबदो अदुगा करिगी उदने मैनम पाइरगनी अइना थोलक्लिबसि अहल अमना अमो फत्तेने हे अहल सिदा अदुना फुचैदना तौगनुने हयेंग सिबदा मथोंग चादना सिनिने मामा इसे से पुसिलगा चंबिख्रो नोइना इसे यामना फत्ता बिमौ हेंगदौरे इसा फुबदा सोइखिबबो हंजिन हंजिन अदुम नंगांगलगा ले इमा नंगसु कपसिनबगी महुत्ता सोइखिबनेदो को हे हाइबा यारबनी हयेंग नजा नुपा हलकलगा आइगा खनाहनगे हाइरिरो इबेमा इमौ नुपीना हाइरिबसे असेंगबनी इशु फुबदुदा अइना फुगनु हाइना खामलुबदा इशुदा फुबा चैदो अइंगोंदा सोइदना पानखिबनी थावेंगी फुबा नते इनेना नमौ नुपीसे अदुमाइना कंथोकमंदना अखोइसु इनेगी मतें करि अमता पांगबा ngamdrabani अदुबुनी इने नमौ नुपीसे मागी सुमतम सोइदना लाकनी मतमदुदा इनेगी मखोंग कोलगा माना कपदो अदुदा ओइना खुबा खुबा ओइना अखोइ लाकलगे हे इने लाओ पाबा चंगलसी कन हेंग नोथोके हे सक्ता सिंगसिगा मीगी इमुंगदा हाइपा इसा हेक सारदना अदुगनी मा नंग करिगुंबा नचानुपादगा सेरान तुराल पाउतम सिलबा अइना किदोगी यंगो हे नंग सुनी नमादगी नबोकनी हेना नुंसिरदिने नंगसु हु पिजरगने हादोकलसनी अदुगने अयुम पाथोकिनिको नबोक मकी सक्ताने सिगगा सिख्रो हलकेगा हला अनुसुया दिने युम सिदा लेरगा अइंगोंदा करिसु कानाबा नतबा मसा निपादुन हलकलगा
Ima na tawdana thabak subagi phanglakpa selsingdo mama sida pikrani aingonda amataga piroi kayamu yamna nusiba mama no khangde aduga aigi isa sina mama dagi maboksini hena ninglisina ninglibasina masi pumbase hanubi nang na phabi saraga sinba khojin thawra ngakta ni ko nang haisini mamang na pigi wangang sangang duda chawi masugi khanbada hena akiba nungai taba phawrami aduna chawi na masu sana thoiba mikuk kuding question senaduna laiminarami chayol amagi matung dadi chawi gi masanupa ibosa do langphaidagi halaklami ibotana tombada ai ngasi yumda lakani yumda pau pibiyo na haikibadu haibidraba zala ima kanamta leitabrane ima Fajabi hai Fajabi tabro mapanda mi kaurise kanano na tholaga yengba kaidauge chalo kanano yengusu aduga ne aingonda kanari daba mi oirabadi chalan khoko aing hakta pothage abo mi kaure mapanda hoi abo yenge ko hai isu sana napa halakle ne he imagi posa ima mai puthorake imungda sangla khinu ko hai mau ibosa hale ne launi mai oglo launi hoi ma ha moi ma pa hale ba sen aigi kari le exano sen ga mai ampuruk lamadi phanida horen nga sana ba baba aigi nga mok le raktro kari gi isa gi nga mok le raktani mayam le reine moi ma pa aigi kari le rakke kari no asa ubo pot yom dubo kadai engon da piro as aigi piro ngaktaro sibo onthong na sena supuli de he ibosa sese imana thari ba mai se kalo yare lawo imung da sanglasi isu sana abo pamge dana napa do waram gania yande ima isa ga ima ga ubadagi waba ga loina phakre Fajabi nangdi khawjaw do kolaga adum leirone kisi amuk ta lauthoro kari no yawri si yenge heba ibo sana kisi do lauthok tuna langphaidagi mama chawbi gi machanupa gi Fajabi gi leibirakpa phirol singa do lauthok tuna pirami adubu Fajabi na mama gi ibo sana leibirakpa innaba phi adusu magi oiningbana kalaktuna mamit paina yenglami aduga ibo sana langphaida thabak surubagi phanglakpa sen khara adusu mama da oina pirami maduna hena Fajabi di khoidok thitpa haibadu oikre Fajabi gi matawaduda mama na khangladuna masanupa ibosa sense ngasidagi imaudo oina piro ima di hauzik ahal oirabanina sensing se ima na paibadu nungaitre aduga imungi awat apa makuk mata su imauna loina tawbanina imauna oina paijarasani sese imau sense paiselo hoi ima ngai khoi ma sendo ima na dum payo namang pina lawning labaso ima da harga dum lawjasani kadai sendo ima dong piko Fajabi ima sense paishan biyo ima leina namang pida karigi sensina dawribano sinarabaso madugi matam lakhini hoida ima na dum paisan biyo aidi ima na hayang sira kando oina pairake kari haiba Fajabi nangidu mi ustiba habdro ibosa imauno pina wa haiba haita bagini isabu amukta saukhino mawo sese sen kharase paishelo aduga imungi kari awat apa leibage haibado leina naba ibosa nangsu irumai thajana ba tawruro ado nangbo langphaida thabak suba amuk chakhiga dawribra imadi isana lapna thabak suba chatbado chalhaningdrene yumda oina leiraga karino tawba yaba thabak ama oina tawraga punna leiminabana pamlene ima yumda leiraga sentan be yaba thabak amata leitriba phawbadi ima ai langphaida matam khara thabak suba chataba yaroi handak aina yumda lakliba sisu chayol ama khaktani aduga amuk chatkadawribane aduga aina yumda leiraga karino tawdoi ima aduna waraba suwana matam khara ai langphaida chakhige langphaida thabak suba chatpaduna phaida moi mapana yumda leiraga karino tawdoi sibo imagi amangba senglaga leido mangaire sum waboba lana mukhan khini baba aikhoi ma yamna phatabani mana ko
Nangsu napalakpadagi wahayam nangang ani. Lao, imaga tabak taurusi. Nang natawudaba tabak tauro. Isa sanadi mapaiga degadamni. Ado isa bu chakti charak labro. Wabana suloi ramani do. Chare ima. Isa sana ipaga kaithel dagi ngali rushira. Hoi baba. Mapaga sana thega kaithel da ngali ba chatkirami. Asumna chayol amadi Fajabine ibosagi mamangda yamna phabi nupi ama mau amagumna leirami. Chayol ama surakpaga ibosa mamagi makhong soktuna magi nupi Fajabida mamabu luna taunaba hairamlaga langfaida amuk chatkirami. Ibosa na langfaida hek chatkibaga Fajabigi phattabadu hawraklami. Mau nangbo hajuk phawba hawgatribro thenglenia namise waton yaurenia. Mau hawgalo ne isu si sak pija ba theng khrani ne taning khidre ngak ta tum khi ke tawba se pangkau na kawi isu si sak pija ba theng khrani na haibani ne yari taning dre angang da taine raga hanubina na sak lambagi oiramgani aduga ne na thibong do chaning ladi na thanda thonglaga jaw isa ga yedi ne to khaine ngasi dagi thongani thabak na suning jiba jaba na phariba aduga ne imana chana ba seng saksu aingon da hairak pa yaroi Seng pu dagi seng kot pasu yaroi. Kari no maung nang nangang liba wa sing adubo. Imana ahen bawa kaisu haiki ba sunate. Isu na sak lame haiba dugi. Hawat laga chak kharanga na thongbi na ba haiba khaktani. Aduga maung nang na imada. Aduk yam na sauri ba dubo. O taning re. Afabi mane boka sabir kanuo. Nasa nupagi mamang da sabani. Aingon dadi afabi ka sabirak lanu. Imagi sana. Kai de lege lawoi magi nakta laoi ima nang yamna phatte abokta thina chai ima nang paaba da haidokani aduga ima ama oina sillo haigani kari haiba napa da ima ama sillo haigani ba adudi nang hu pizaraga naboka pun hatoro ha aduga ina napa ama da yum panthokoro ima oina aina hayeng chawraga hu pizagani aboki isusana adumba phattaba wado Abok na haigano haiba natro. Yari taningre. Isa sida nang na phattaba wa mayam ama tambidana. Ngasidi isa na phawba mama ai nungsidre. Hat ka hairak ledana. Masipamba hanubi nang na ikaiba khangdadana. Sibra sida. Yom da halakano sa crosu yadaba dagi oirak liba ngaktane. Iwana tanba sensu nang na loina loksanba. Isa da su phattaba tambiba. Nang khangani dana nang. Sana nang sida law. Phajana hairingai sida laksa hoko. Natradi ne Imana phuba khupudo nang khangi ko aboki susana imagi manakta chalo abok ne thabak tawge ko aduga horel abok na wari nungai bali bige ko talle abo ai aboki manakta laige aboki thabak to ai sumateng pange kaya danu ne isa se thabak suwala ba mali ne masigi hanubi se yamna phatre ko mase mama ai ga leitrabadi isa se mana minna yo hendana thina tawbi dori bani ko Sana yam thuna imagi naktala natradi nang imana ne yam thina phuraklani aboki isu sana imagi manakta layuro abo imung loisinge ko talli aidi aboki manakta layni masigi angang se mabok yamna nusira male adudi phuba dare nang Fajabi na masa sana thoibu phuge tawbaga chawbi na masu phudana ba khamlami madugi khudong chaba lawraga ngasisu Fajabi na macha da phuba saraga chawbi da yam thina phurami Fajabi na chawbi phubado yumlo nabagi mixing na tarabasu handakti khamtokpaga changlaktre asumna sum Fajabi na manimpok chawbi do otbiba ase nomagi sum hawkhibana chahi ama hawkhre adubu handakti ibosa langfaidagi yumda tholakhidre aduna laikai gi mixing na ibosa langfaida thabak subada una nallaga sikre sana chakre isingda tawthakre haina wa kaya ama hainarami pawasi mama chawbi ga Fajabi ga sutarami aduna mama chawbi di machagi wakhanda kaptuna talairami adubu Fajabi di hana kaplam labasu tha ani ahumgi matungdagi di kapkhidre kapagi mahutta irang tawba manebok chawbi bo thina tawba macha sana thoi phawba mirai basu helaklami ima paba na yimda suan halaktrisi karigino paba hala aroi dreima sana ima da yamne yalakano ima thabak sakke ima nang kai da chatoino ai shula ke ima hado he
nabo kai da lekre nabo hingsa bi dugi manak ta leiruso yum sida nupa amata kuina punsidrise masigi hingsa bi nubi hanu bisna ngaktani kuiroi isa sanasi phawbada mana chadana sikhi toba aduna isu hojikti senjau pai banu pa ama thiraga kadai deno thamna chakhradamne aduga nungai na leithokluke ima nang kai du jatoino chatkino oima handakti mama yamna nungsirak maleda adubone ima adi kana amata nungsiba phawdre he hanto ima thabak chaluke ima na thenglabadi nabo ka chak thonglaga charamo ima halaktragana amu hana ai thira anuko ima chatkino ima yalakanu ne he phane ka loina mot patari ne masi phugi de he masi khangbana chalo nabo ke manak chalo ima chatkino Fajabi na masa Sanathoi ba phuram laga make semduna nupa unaba chatkirami aduga Sanathoi na mama kauduna kaptuna lehaurami somdana mabok chaubi khulgi matonda ngasi su macha nupa ibosa miyamna sikre haina ngangnarabasu chaubi di ngasi su macha ibosa yumda halakhini haina kaptuna ngaiduna leiri chaubi na khulgi matonda kaptuna leibado mamang nupi Fajabi na tholakpada urami masigi hanubi se masu senagedi haidadana asida ngasai dagi leiri maline hansu halakloidaba macha do ngairiba o asiba mi amata hinglaga amu halaktabane yumda changbiro nasudo kabaga lehobani aduga ne aina halakpada chak thombo loisilamuko natrabadi chak pijaroidabani khango kari haiba isu sanabu kaptuna lehawi haiba mao nangna kadaida amuk chatawribano o sigandaba senjau paiba mi amata unaruge yum sida nangna hingli khaidine nupa dilaradana nupi ai phawba koina pusidabra khangponte Fajabi na Manem bok chaubi bu chairam laga chatkhi chaubi somasu mathanda kaptuna lehawi haibaduda yumda parapra chen boi chatpoi tawduna changkhi yum yobaga masuna kaptuna leirambada ubada chaubi na masubu konduna thembirami namidang wairam yobaga chaubi na soli imung wairam loisinduna iru maitha jaraga masu sena na chak amuk thongna bo hotnarami chaubi na chak loibaga mamong nupi Fajabi su nupana leibiba mafi marol ahanba mayam ama yomduna yam harauna yumda halai mama na halakpada Sanathoi su harau jarami adubu mama Fajabi na masa Sanathoi bu hanna phawba yengbiramdana magi kada changki mama na kada changki baduda Sanathoi su mama kauduna mama Fajabi gi manakta changki adubu Fajabi na masa Sanathoi bu lauduna chaiduna tanthoraklami asam na matam kharagi matungdadi chaubi su mamong nupi Fajabi na chatlibali chattu uraga sum sauningba helaktuna chaubi na Fajabi da chairami masigi hanubi singasidi Fajabi engonda machange yam kaline he chaubi nang sigira nang gumba na su engonda pangangda ngangba yabro ha haujiti na sa nupa laktana kanbi gani sunate aduga nang engonda wa pangangda ngangba yabro ha engonda chaubi kaubadi karino ai sinangi kanano kaudadi haujiti nanga iga mari kari mata leina drene aduga de yum inkol sisu nangi ne haiba mase amata yaudre haujiti isaga igagi oirabane kari haiba aigi yum inkol asibu nangi ne di noi na paga na maga na haibrane he aduga ne ngasidagi nangna chaliba sagi lisat ado aigi yum asida chatpa yaroi haiba yadrabadi ne khullai kai taklaga nang warak hangani khangu hai abo imaga khanaganu aigi khanaganu hera nang gomba hanubi ganasu Fajabi engoda singnarabadi nang na samda phaidat ke henang ayo ima ai sire ai mawa karino nang na engoda tawribadubo thado ne ayo ima abok ta fugano ima masi imungda singsiraga phugede masi hanto henang su ima abok fugano ho ai sire kana lege aigi thawai amuktadi kanbiyo ai sire nangna phana law khong torasune kana madana namu kanbiba lakadaba natine minai hanubi seyo yadabi masi ukhong sida punsilaga thamge kamase aduga sa ising amata pizada kai nong ni da thamge aduda sidaba ngambar yenge banang ima abok ta kai daudoino ima tawgano abok pungano ima
Ima abok pun ngano. Hantawan he nang so. Masih kupak sini thazan babu. Is. Aidi nupa unagadabani. Hanubi si puring ida pungkaw he kaw ida. Noi ani niya yum sidagi mapan thoklam bayaroy. Hek thokam ba. Ain horel hu bijaraga hale khangu. Hu hairaga horel kaitel dagi lerak patare. Aduga sawi si bijaraga hatnaba. Adu oirabadi yumi khose. Yon thoklam laga. Aigi nupa du da chen ki bayare. Adudi mapan dagi maning thongsu mamang thongsu thongnok su loina sena mapan dagi lon silam lagi. Natraga aibu mai suram laga dum chatla sirane. Thengi nupa unagadamni. Fajabi na mane paksawi bu punsilam laga mapan dagi thong chena lon silaga nupa unaba chatkirami. Fajabi na chatkibaga masu sana thoina maboki kiri badu yang wana lauthokpirami. Aduga chawbi Fajabi na thina phuram bana hawka kangkhat bangamdana laimai da ta duna wana leirami. Maboki mataudu ubada masu sana thoina kaptuna maboki saksangdagi ising kanduna pithak pirami. Matam phana thengsilakle mapandagi thonglon silambana chawbiga masu sana thoiga imungda kaptuna phamli. Asumna mabok masuna imungda leiringaida mapandagi yamna thajadana chawbigi masanapa ibozana thong hangtoraklami. Aduga chawbiga masu sana thoigadi Fajabi halaklaboi khanduna yam kina chawbina masubu konduna tasenduna leirami. Abo imana iko ene amuk phurani ko. Abo ki isu sana nabo ki punsi se onthokna laibak thine hek poida ko. Mau oiringai dana ine embongna otpiba phubiba khokta chak haijin biba. Housing na imawna pinamu otpa phuba tawbiba. Abok se Siki ba na di parabani? Ado ba niya? Isugi kalaga abok sibang hamdrin he isu sana. Abo, kapkanuwo. Ay na chaksang dagi thanglaw ruge. Ado ga imagi mabukta niya ay na tinge. Ay din isu sana. Isu di apa ba mi oy gada ba ni? Mi hat po oy ba yate niya? Ibo sana thong kang dorak pada. Mabuk masudo kang prekangi. Mapanda asuk chena kisi lam laga moi humna kara da chana khra bajano. Abo paba ni tu paba hale kari haiba isu sana na pa ni haiba. Oh imagi bosa nang imagi inakta handi halakle dana. Ima kaino tawrum liba matawside aduga na sana yumda halaktrabadi karai da chatawri bano ima. Ipagi sana ipa pungge laune ngasidi Baba, ay ngamuk puraktrabo hay na hangbagi mahuta. Isa na kapli basina karige. Lao, ipapongke. Imagi bungo. Mina di isabu. Una nalaga sikre. Ising data na sikre. Kay na chakre hay na laikaya sida. Loay na hay na riba niya. Ibo sa amok na yung dahalaglaroy hay na. Ay di karigi sidaw riba ima. Ay na tomada. Thakara miram dalay rugani. Miram dagi tholakpaga yumda adum leiradabani khara haibiyona aduk phajana tongbada haikhibadubu ima hoida karimata hairaktabra haise aduga ina tongbada sen kharasu ima da piyona pikhibani hairakte ne tombana ni ne isa sikre haidana laikai da santokli base ima nasuga leminaram tombagi makokto mairel anoba netlaga thugaibagumna thugairuke ngai khoi bosa Tombana phana hairabasu hauzik ti isa kari su soida ngamdana imagi inakta lagle dana aduna yare tombado kona tamna wari sarasi adubune imagi bosa ima yamna ware ne ima kaidarake mapanda su thongla silame aduga thori sina kanada punbagino ima de soksu yamna soklaba maline hayo ima kaidarake aba Abok siya, ima na yam na puye. Hatkin na sutawe. Horan ho pijaraga hatkan iso ayrame. Paba, ima yam na pate. Ay di yam na kiye ima se paba. Ima do, napasok ko iba ne. Kari haiba. Ima, nasuna haiba si asumra. Hayo ima, asumra nasuna haiba wasiba. Chawbi na nga sidi macang ibo zada, Fajabigi. Haubadagi na mamada tina tawba kihanba. Aduga housing na nupa koiba. Mama bu hatke tawba pumba sitna na wari lirami.
wari singse taraga ibosa mamagi makhong konduna kapi mikuk khara leiraga Fajabi lakpagi makhol tabada ibosa imungi kachil amada lotuna leirami Fajabi na yum hek yaubaga thongse kana hangtoke hebne is aina pulamba se lokho amine adudi thongse noi ani na hangtolaga laikai de agi phatta wari soidan tamli oiramgani ne mawa nang amukta saukhinu ne se phamo ima ga wari sasi ai khoi ne ngasi dagi khatnadana nungsi janana laiminna na batausi ai no phura ani na ki dana ai gonda themli ba kai doni ne he saubi nang di sirani ne aduga idi iwa senjau pai ba amada atombi oiraga nungaina leurani ne aduga ne aina laise aigi phirol ahan ba khara leibado lobula ibane aduga ne yum ikol siso hayeng mi leibala ani sana nang dine a namagi na pamda hayeng dagi leirodamni kari haiba Fajabi hauzik su matam leiri nang wakhal taro ne kai dobage matam hen khrabadi nang phibam ama tara roine masigi hanubisi wayam nangang he masi makhori jaram si mietlaga ne tangkhai ma hakki da masi horil ahingda amu mietlaga hayeng siramna ba paba imana bo hatawre napa si bodo kauraga karamba napa no laktoi sibo khangau da ne ibosana thongak seidu tap launa pairaga Fajabi gi mayang lenda tup launa santhari Fajabi thektok laga kana lawi hoyo ma ayo ima kamaina no karai dagi no asire ima moi baba nang oire nang sire dai ne ayo ima seidu thamo ingna tamna wari sase ayo ima ai sire nang na phana kaptana hajara basu nangi matam sure yaroi ne aduna nang asidi ai khuda na thoi mangu tabane fu baba fu hoi ma kana lege ai ge thawai am kadi kanbiyo ai sire ai nu pa na hat tawre ai bom ta kanbiyo ai sire Fajabi ne imung dagi lauduna mapanda senthorklami adabu lekai gi mi singna tarabasu kanamata na khamlamte adugi mahuta noktuna khuba khuduna yengnarami asamna ibosana Fajabi phubadu Fajabi gi mapam gi mi na tabadagi siba tare haina laknarami aduga asumu aran khanglaga lekai gi mi na su omsinduna chaiba ngangba tawbadagi Fajabi do phari sagai samduna mapam gi mi singna thanglaga mapam da pukhirami aduna numit kharani gi matungda de ibotona miramdagi sen mayam talakpaduna yum phajaba ama sarami aduga yen ngano san iroi su mayam ama loibata natana karbar macha ama su tawduna mama chawbiga macha sana thoiga nungaina pan khirami aduga Fajabi di mawana su lobida masana su nungsibida nupa ataina su lobida mapam da su kana amatana lehaningda tawduna masakadu alu akaba mankai phibam sokna kaptuna punsilian khirami